Печора ювӧмӧн пос Арктикаса шӧр проектъяс лыдын. Кузь таыс 3 сайӧ километр. Во гӧгӧр позяс ветлыны Арктикасянь Россиялӧн мукӧд регионӧ. 2020-ӧд воын Владимир Путин кырымаліс Арктика сӧвмӧдан план. Документын пасйӧма Комиын проектъяс йылысь. На пиын Сыктывкар — Нарьян-Мар трасса. Сыктывкар да Киров пыр йитас Ылі Войвыв странаса шӧр регионъяскӧд. Отсалас Ненеч кытшӧ да Войвыв саридз туйлӧн портъясӧ грузъяс вайны. Мы уделяем огромное внимание развитию региональной транспортной системы, и благодаря этой работе наша республика действительно превращается в хаб, который свяжет транспортные потоки Крайнего Севера, европейской части, Северо-Восточной Сибири промышленными центрами России. Автодорога Сыктывкар — Нарьян-Мар соединит два северных региона. Ее строительство стало возможным благодаря комплексному плану модернизации инфраструктуры, утвержденному президентом нашей страны Владимиром Владимировичем Путиным. Ненеч автономнӧй кытш Россияса Европа юкӧнлӧн ӧтка субъект, кодӧс дзоньнас орӧдӧма федеральнӧй туйысь. 90-ӧд вояс помын босьтчисны нюжӧдны Сыктывкар — Нарьян-Мар трасса. Кузь таыс 1085 километр. На пиысь 800-ыс Комиын. Уджыс муніс ньӧжйӧ. Кынтавлісны сьӧкыд кадӧ. Бергӧдчисны 2015-ӧд воын. Регионъяс вӧчисны туйсӧ кыкнан боксянь. Ненечьяс помалісны ассьыныс участок. Комилы колис стрӧитны 30 километр да нюжӧдны Печора вомӧн пос Усва вом сикт дорын. Мостовые соединения — это очень дорогостоящие объекты. Пос зэв дона объект. Колӧ дыр туявны гидрология, геология, медым артавны сваяяс, медым йи кылалігӧн эз ну, эз топӧд. Мед поскыс зумыд вӧлі и документация вылын уна уджыс. Территорияыс ылын, аслыссикас климат. Ковмас вӧчны и 6 километр кузьта матыстчан туйяс. Высокий уровень паводковых вод. Ыджыд ытва Печоралӧн шуйга берег ойдлывлӧ. Усва юӧ сёрӧнджык ойдӧ. И ыджыд йи пластъяс чукӧрмӧны. Проектын ставсӧ тайӧс колӧ артыштны. 2022-ӧд воын дыр коставлӧм бӧрын уджыс вӧрзис. Регионса бюджетын торйӧдісны миллиард джын шайт проект дасьтӧм вылӧ. Вӧчӧ сійӧс Мостгипротранс, коркӧ БАМ проектируйтліс. Послӧн донӧс арталӧм серти 40 миллиард шайт. Юралысьлӧн отсӧгӧн федеральнӧй шӧрин ошкис стрӧитчӧм вылӧ сьӧм торйӧдӧм. В 2026 году планируем начать строительство, грандиозное строительство уникального для нас моста через главную нашу северную водную артерию, реку Печора. И новый мост имеет действительно очень важное стратегическое значение для всего севера России. Он свяжет основные промышленные центры страны с отдаленными северными территориями. Печора ювӧмӧн автомобильнӧй пос лоас ыджыд уджӧн Коми Республикаса транспортнӧй инфраструктура сӧвмӧдӧмын. Зэв тӧдчана войвылын олысьяслы. Это положительный эффект будет. Комиын олысьяслы зэв бур тор и страналы, ми йитчам Арктика зонакӧд. Появится у людей возможность выехать. Позяс аслад транспортӧн ветлыны, донъяс чинасны, сы вӧсна мый авиа да кӧрт туй транспорт дона кодь миянлы. Ненеч кытшын, Усинскын да орчча посёлокын олысьяслӧн лоас во гӧгӧрся туй, мед ветлыны ыджыд му вылӧ. Нужно ждать какой-то определённый период времени. Век колӧ виччысьны, кор нин ваыс чинас, либӧ тӧвся туй сувтас. А тӧвнас и туйыс турӧб бӧрын оз тыдав, сьӧкыд воӧдчыны йӧзлы. Сыктывкар — Нарьян-Мар магистраль да Печора вомӧн пос помалӧм бӧрын найӧс сетасны федеральнӧй эмбурӧ. Выль логистикаӧн республика лоас тӧдчана шӧринӧн, медым могмӧдны войвыв став коланаторнас. Ӧдйӧ позяс вайны оборудование да стрӧитчан материалъяс, сідзкӧ, сӧвмӧдны Арктика да миянлысь регион. Анастасия Михайлова, Анна Зубарева, «Юрган» телеканал.